Комиысь передӧвӧй вылӧ муніс кыптас тыра машина. Ыджыд пайсӧ чукӧртісны Кулӧмдін районса олысьяс «Материнская посылка» аньяслӧн котыр уджтас подулын. Пырӧдчисны асшӧр уджалысь, овмӧс веськӧдлысь, сиктса веськӧдлысьяс да прӧстӧ мелысь олӧма йӧз. Чукӧртӧма 150-ысь унджык кӧрӧб. Та кындзи и сьӧм, тепловизор, стрӧитчан эмбур да пачьяс вылӧ. Ставсӧ тайӧс корисны мобилизуйтӧмаяс рӧдвуж пыр. Усть-Куломский район Союза женщин Усть-Куломского отделения активно включился в эту акцию. Участвовало 19 поселений Усть-Куломского района. Собрана большая гуманитарная помощь от матерей, жён, детей. Собраны письма, открытки, конверты, обереги. Желаем нашим защитникам Отечества, чтобы держали боевой дух. Машинаыс 3,5 тонна сьӧкта да 6 метраысь кузьджык. Колльӧдӧ сійӧс Кулӧмдінысь том семья, найӧ нуӧны коймӧд партия нин. Туйыс сьӧкыд, пыравлӧны Сыктывкарӧ, Москваын найӧс стӧча видлалӧны. В ближайшее время весь этот груз окажется на передовой у наших ребят. В том числе в составе общих посылок у нас едут именные посылки, направленные родителями, направленные матерями и жёнами, которые также будут переданы из рук в руки нашим бойцам. Медшӧр грузсӧ боечьяслы ыстасны чужан му дорйысьяслӧн лун кежлӧ. Тайӧ 2000-ысь унджык кӧрӧб, ставыс артмӧ республикаса правительство отсӧгӧн.